Teacher of God, to the avowed transcendent destroyer, the glorious conqueror, the subduer from the Shakti clan, I prostrate my offerings to your refuge. To the founder, the endowed transcendent destroyer, the one who owns all my fights to completely perfected fully. So God will know those who are the words of the whole qualified realization, who are the voices of the moral precepts, to do the life in this virtue life. Homage to the supreme Buddha, homage to the Dharma refuge, homage to the great Sangha, to all three ever without homage, to all worthy of respect, bound, bodies of being with all realms, actions in all aspects. The supreme faith, I pay homage. Do not limit any non-virtuous actions, perform imperfect virtuous actions, but do your mind thoroughly, listen to the teaching of the will. A star, a visualization, in the legion of broken dew or a bubble, a dream, a flash of lightning, a cloud, state condition things as such. For indeed merits maintaining things to take the rank of all things, and to be the foul faults and be delivered from samsara's ocean. The chair by the ways and aging particular ending. Page 15. I prostrate to the area of the that's the idea of time. The Bible one is showing on my very practical. Likewise, all phenomena are continuous.
by the views and growth. When you love me, told me, did you mean the Bashua? Jimmy, Lumi, Yimi, so many times to me, Marijachu. You know, what you are going to do with Maripa. I should the Basia, did you know what And no extension of aging. Similarly, there is no suffering, origination, cessation, and know you were Sanya than you should have find you run away other was you Sanya. The Nigeria, the Myanmar, which member. Only Myanmar, the Bana, the Bajum, Sage Bajim, and reliance on perfection wisdom. Therefore, the mantra of perfection wisdom, the mantra of great knowledge, the unsurpassed mantra, the mantra of particular method, the mantra that thoroughly satisfies their expression, living on the truth and peace not hope. The mantra of the perfection of wisdom is the great. Hayata, Gadi, Gadi, Paradati, Parasam Gadi, Swami, Swami. Jaraputra, the Kappa, Mahasattva should train in the profound perfection of wisdom like that. Then the Bhagavan arose from their concentration and commended the Bodhisattva Arya of Vijalara, saying, well said, Sambhava. It is like that, it is like that. One should practice the profound perfection of wisdom just as you meditated, even the Talikas rejoiced. The Bhagavan having thus spoken, the Venerable Shailavadavajja, the Bodhisattva Mahasattva Arya of Vijalara, those surrounding their entirety along with the world as well as still and others. Page 25, Vera Niji, Sanya, yeah, do I know Juparish. Odam de la jade la odani de la la shi shi da ban shi de chana be mo de de la so wa de shi de la shi wa ni ban de la mo shi da ge je ro ben de de ne ga de ji me ko de ji zo de ko de je mo do de do so odam zo ku long ko shi ja ra ta de ni di shi ge chue ni de ra ni je go be ti ji ra ni ji go di do do ya chi de ma yin ba 네 심지 라마 거든치에 치디 파마니 그 심지 탐젤 편바지 두배하게 치디는 최딩이 예스 그노 야고 직제 쇼스라 assuming the correct motivation, listening to the teaching on the Four Noble Truths, not just for cultivating one's own happiness and being free from suffering, but for all kind, limitless, sentient beings, each one who has been dear to oneself, like the parents of this life, in order to benefit them, beneficial intention, listen to the teaching.
야, 나, 너 그럼 알아서 들이. 대시게 내 최신이 좋아돼. 그거 배우고 인진지. 그거 야고 레레라 좀 내데 다 점물링이야. 최 통마송 배추 데리데라. 근데 저 교상 뭐 인바데 인바시나 내가 오면 연구했어. We should rejoice that we have today the opportunity to listen to the Four Noble Truths. It is the fact that Buddha, it is fortunate in the context that Shakyamuni Buddha came to this world and was the first teaching he gave. So one should recognize that fortune as fortune and rejoice. 야, 나 들이. 나도 다 도디. 아직 도다 계신 준비하기 전에 대시에 잡대라. 다 도디 지금 아직 도나니. 데스 코그레스로. So this evening we'll go through the Sutra of the Wheel of Dharma, the explanation of which was given in the previous week's classes. And as we go through it, it will become, we'll talk on it, elucidate. 예전에 자가게 담아장다 수자식도 디 산스크리트 게체 데다 저 공존바당 공존바처 시드 자가게 샤야 데리프 벽에 뒤에 추주걸도 서로 나도디 대시 초고 민의 추주걸도 서로 So there is a recognition of what it is in the Indian language, and then it goes on to say in the Tibetan language, the Sutra of the Wheel of Dharma, Chögyakolo Do. that 추주의 탐제 침몰을 찾아 따도서 아마서 벽에 로자와지 생겨를 이게 근데 탐제 침몰을 찾아서 지나라 근데 왜 되는 공스튜어를 다도 내서는 내가 So this custom, if you will, of paying homage at the beginning where it says homage to the Omniscient One was cultivated in Tibet. And here, you know, the interpreters, translators, so here they're doing it with regards to the Vinaya, you know, the holder of the Vinaya, Tripitaka is the Omniscient One. 다 디게다 도 투지나 생이데 당저 미원데 채나 아니 중고 공가브레로 망부지 양디 차나도 지레 스기요레로 다저 공가고 다 용다로 공가고 차대기요레 전 공가고 당마망에 딘데지 또로 좀된데 아니 양엘레데 로직이 질라 네추 디게도 수 듀로 그래서 거두제로와 근데 공가오게네 얘들이 퇴소한스다 라 예 together to a 투지나스데다 공가와데리고 미지베 첨바tumjo든데 암저직 고사는 첨바치는 제미거든요 투직나서 어디 가르스는 예 거딘 찍라 근데 지 고송스 첨바냐데로 Now, thus did I hear at one time, this is commonly known that Ananda is saying this. Some say it was Vajrapani, but it's commonly known as Ananda. And a year after Lord Buddha's parinirvana, it was the great council of meeting of all of the retinue and monks and so forth. And then Ananda revealed, thus I have heard at this time. And Ananda was able to do this because he had the siddhi of non-forgetfulness, meaning he just had to hear it once and he retained it in mind. 다 산제 좀 된데 스디 추 린시 충고 송바보 땅주 기생
예, 디마카시에 싱에 라인바. 디시 중고 송바보드 스레즈나 다자동바 신제 투바레스로 다자동바 신제 되에 제남도서 저런 줄로는 하마고 개요 말와 산제 좀 된데와 디가다 되는 산제 좀 된데스 다 와라나시 트랜스포머에 다시 되다 네드 시에와 네네유 와라나시 트랜스포머에 다 나나 쇼디에스 되네 좀 된데 나디에스 되네 최송세기 콜 두자디제 나디 게론나 가자와 아스타 아니 두저디 두고지시와 편도 두베지시나 전투첸다 기승만 먼저 시행 맞춰 송보고 송세 두송 유투네 송세 강사 어두스첸 기승다 디마가시 장소 시키제디 도사 레스라 Continuing on, who taught the Four Noble Truths, Shakyamuni Buddha, and these historical contexts you can read about in the historical account of the first turnings. You know that the place was Deer Park, Visvadana in Varanasi, and who was present, the 5 monks, and the time was the 4th day of the 6th lunar month. And such things we've mentioned a couple of times in terms of who taught, what was taught, who was present, where, and when. 다드네 추 숭베 림바디레다 들은거죠 추 되네마 숭베 림바디 간데르 손즈나 아니 베바숨다 남단 중니 있으와 데 ngola deva chawla deva chawdovide 제와 데zen 숨체 Marilla. 데 남단 중니 라드니 숨데 시를 파주데 시숨 중니 차로 여러 아니 덴바 실래야 네 숨데 숨 팅마 숨숨인데 중니 데래야다 대화숨다 남단 중니 권에 최송거래서 다 그라데다 So now the way the teachings were given, they were turned in 3 phases comprising of 12 aspects, so 4 truths. And with regards to each of them, there are these 3 phases of entity, action, and result. So 4 by 3 make 12. So each of the truths having these 3 kind of phases to it of entity, action, and result, making 12. 다당뭐 ngol dewa karala de dungye phagwa dembashil dungye phagwa dembawo serwa den dungye phagwo de ne dungye dembares kare dembares na phagwa ngola dembares phagwa dembares phagwa ste dang do gisin she ba lamdin jula de me kansa de la phagwa che de da che de dongba nyungusum de do ya midawo ngusum de do yorwa 안 dungye saje nyelen gi phungbo de ngazo dang de phungbo chwa 대양 동해그란 신 바디 시기요. 동해그란 신 바디 시원한 신 파괴 시원한 신 전란내의 요인다 덴바레스로. 먼저 덴바서네. 먼저 미지 계절 정보시는 미디 덴바요다. 미디 계절 덴바시르. 그래서는 그 계절 시원한 신 전란내의 요인다 덴바레스고요. 대나시 파괴 덴바스라고 얘기를 그러잖아. 덴바시디 아니 지 동해 덴바디 동해그란 신 바디 파괴 시바 시바나시 전년에도 인자 근데 덴바레스 파괴 덴바라고 해야 돼. 근데 되는 동네 파괴 덴바워서 더 뭐를 대와 이미 근데 데레스로 The first then phase is the entity. So this is suffering with, the truth of noble beings. That's like a 1.3, the last sentence there in your sheet. So why noble? Because it's the truth for a noble being, a being that has cultivated a path, a wisdom path correctly, realizing emptiness, sees impermanence directly, sees that the nature of the 5 contaminated aggregates subject to clinging is in the nature of suffering. So the noble in the sense that from the perspective of an Arya being or a noble being, the meaning is God because they see it as it is. So truth, just as we would say that a person is a true person because they don't say defective lies, in that sense, it's a noble truth. So they see the meaning as
true sufferings being the nature of that. Tene dunga phawe dimbo, tene kunjo phawe dimbo, tene gogo phawe dimbo, tene lam phawe Shirwadi. dimbo, siya di dadi ma she ne, tene dunga phawe dimbo songdo, Mm. tene dunga phawe dimbo she, tsushin yila cheba di, mi kye so, sheba dan, rikba dan, lo dan, tokwa kye so, se dan, dunga phawe dimbo yinba di, ene phawe jugi she so, phawe rik song, phawe lo dan ten song, phawe tokwa kye dan shi, cha song, ne, rồi đi cái đó cái lòng thằng nghe mà thuê về chuyện nào rồi ba sang mà chơi cùng rồi ba sang mà chơi cùng chuyện mà thuê về chỉ sang chơi chơi về chỉ rồi nè nghe hiện sống sống rồi ba cái đó để đồng nghe lo để này quân chúng để này đồng nghe cổ bảo để này đồng nghe cổ về rồi chơi làm suy nghĩ là chơi vào để mi kia số chơi vào đó rồi chơi đó mà ra cái này 동해 임바시에서 군종 임바시에서 동해 고바 임바시에서 생활 사마제 공라 네 마시바다 마트웨 취지 근데 신소 신네 거다 대송으로 So there was a Dharma that was seen prior to full awakening, where it says monks regarding things that I had not previously heard, meaning prior to awakening, as I reflected thoroughly, the vision arose, insight, knowledge, understanding, realization arose. This is suffering the truth of noble beings. And it goes on, 1.4, similarly, this is the origin, this is the cessation of suffering, this is the path leading to the cessation of suffering. 다 대지라 아니 자와시에 동해 시월 차 서로 군중방와 차 고공문지 남공벌 차다 자와시에 돌아 So then, if you look on the left, 1.5, 1.6, 1.7 going down, the last sentence of each of those paragraphs is the essence. So this is the action phase. First, we talked about entity recognition. Now action. With higher knowledge, I should comprehend suffering, the truth of noble beings. First one. 1.6. With higher knowledge, I should relinquish or abandon the origin of suffering, the truth of noble beings. With higher knowledge, I should actualize the cessation of suffering, that truth of noble beings. And finally, with higher knowledge, I should cultivate the path. 디네다 시바디 결론타 그가 예 마테베 chen 동해 파베 덴바디 예 뭔가 시바스 뭔가 시바 용스 시바 차와스네 동해 시바 차와스네로 네 출신 일에 제가 미께서 시바다 리바다 로다 도바지서 결론다 마테베 chen 동해 군주 파베 덴바디네 뭔가 시바 빵바 차와스 군주 빵와스 예 출신 일에 제가 미께서 시바다 리바다 로다 도바지서 결론다 뭐 마테베 chen 동해 고베 고바 시바로 고바 고문도 치에서 고바디 원벌 시바 무슨데 차왔어 무슨데 차서 뭔데 차서들 와 제가 뭔데 차서야 다 고봉원데 차데 람 공부로 와 최신 일에 쳐 미끼에서 샤와리 벌로다네 무슨데 내가 마데베 쳤는 동네 고바도에 람 거기에 덴바데 원벌 시바 람 공부 차고 최신 일에 쳐는 미끼에서 샤와다 리바다 로다데 와 제소 스타디게데 디게데 마르스탄다 차와드 시기요 차와시요 동네 차 전주되는 동네 시바차 군종방마차 고바차 람공바차사디 어디게 차와드 시 Yeah, okay. So then going through those, first one should comprehend or know suffering, that truth of noble beings. So regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose, and insight, knowledge, understanding, and realization arose. With higher knowledge, I should comprehend suffering, that truth of noble beings. Secondly, through origins, monks, regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose. Insight, knowledge, understanding, realization arose. With higher knowledge, I should relinquish or abandon the origin of suffering, that truth of noble beings. Monks, regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose, the insight, knowledge, understanding, and realization arose. With higher knowledge, I should actualize the cessation of suffering, that truth of noble beings. And paths,
monks regarding things that had not previously heard. As I reflected thoroughly, the vision arose, the insight, knowledge, understanding, the realization arose. With higher knowledge, I should cultivate the path. 그래서 다들 고봉원도 채소 쉐요. 나 제가 무슨데 채소 된 원도 채소 또 유래 계획 되라. 이제다 뭐라 대베 가둘라 당부숨베 가둘라 아니 대시 뭐 대바 송데 동에 동에 땅 뭐라 대바데 마송인데 공화대 상분나니 요시 고드네 서봐 딜라야 아니 토남지선 서봐 토남지 아니 가서 랑바다 다듀다 미진소 카셰라 졸람지 카셰라 졸람지선데 뭐 대회 가도 되라와 다드네 자와시엔디 동에 셰바차 군주방마저 고공지 랑고마 셰스탄다고 셰시디 네 토남톱니들라 고람톱 졸람톱니디 토남톱니디 졸람톱 다드네 자와 데부디 제와라 담바데 소유되니 고람톱니디 다좀베 고마터와 아니 토남톱니디 고람톱 존람톱니디 토남톱 타마딜라 창말로 퍼베된 바로 그와 토남 아니 데 대바숨 남자 중이 꼬르잡된 추송과 다가라는데 두제줄라 똑바베데 공화되도다 데 똑바 통슈저다 신의 그 똑바 톱다 딩이네 신의 톱 제면 왜 나가타야지 나가타야 남시대 제미 그 똑바 제르스 신의 톱 삼대 톱 아니 송매 그 똑바야 톰보 톱 딩게라 진짜 되절라다 최지 수마다 남남산 도바 줄레지 요인자 실바당 언저 근데 퇴버자마세 상로단에 심로 구여태운도 할전에서는 먼저 시디 말자디요 말와 컨조다 말자다고도 차단 론데요 매베 미쇼저로지 사면도 미톡스 쳐다 미쇼 차대인자 아니 람두스 줄레지 레스시로 When it talks about, in terms of what is to be done, the second phase of action, one should actualize the cessation of suffering. In other words, one should actualize true cessation. So, it talks about what is to be done in the first stage in terms of entity, that, the cessation of suffering should be actualized. And it's the case that in the retinue of Buddha, there were these 5 close disciples, one of which was Kodhyana. And just on hearing that the first turning, he, transferred, I guess we could say, from the path of joining or path of training to the path of seeing. And yet, Tadu, these, the names of these other disciples, those with the view, they transferred, one of them transferred from the path of accumulation to the path of joining, and yet another from the path of joining to the path of seeing. Kind of the wheel was turning like that. So when it came down to the latter phases of turnings of the wheel, so in the next stage, that Kodhyana would have gone from the path of seeing to the path of meditation, and the phase after that would have become a foe destroyer, anahat, and the others would have moved along commensurately. So why does that happen? Because at their level, they've already cultivated shamatha, and these peak levels of samsara, the concentrated states of the dhanas, those 4 states, they've all already been concentrated. So that immediately, because it's like a seed, the seed had been planted and it just met with the conditions, and then
maturation was the result. Now for us, when we hear Dharma, let alone get insights, it's difficult for us to even understand because we don't have the foundation. But this is saying that once we have the requisite seeds and we meet with the fertilization, we'll get the result. Yes. 다들 자와 드부디 제부 되어서야 돼. 그때에서 고가고 요래라. 다 두다 수수원의 전에 시에도 코데오셔나. 무슨 상마 가르쳐 그래서는 다 동해다. 오늘 동해 시버차면서 동해 시해야 돼. 덴버드베 동해지 시해요 말이야. 다들베 동해 시해요. 뭐 수수고고 나와 시버차면서 해야 돼. 자와 드부디 제부 되어서야 돼. 동해 시버로 와면 들어와. 동해 레스 뭐 동해 레스. 동해도 동해에 뭐 시고래 송어. 동해 시버디 네 팀이 온데잖아. 다도 트베 동해지 요 말에서 봐. 딱베 동해 요 말에서 통보. 와 동해 미다 그래서. 안 동해 간시야 동해디 다도 트베. 아니 지 랑겨워지 요 말에서 어디 다 팀이 온데잖아. 네 동해 자와 되고도 제가 되어지 통보 동해를 시에서는 아니 군종고거든 뭐데 마 링다 땅래 통보 찍디 동해디 메카도 돼야 오시나 봐 I'll let take members say that. 팀미게 다들의 동해 시자요 말에서 어디 시고라 Did. 가상 다요 란제 되게 되다 Buddhi kalsa. Ngun sheba chance. 예 동해 박배대 뭐 ngor 봐 동해 시버 차라 봐 동해 시버 차디 랑게베 다지 요 말에서 그 상황 찍을 때는 존재무시 랑게베 동해 시에 요 말에서 딱베 동해지 요 말에서 등밀로 거야 되래서 So the resultant phase, which is on the next page, beginning with 1.9, has different ways of approaching it. Whether one is, let's say, root yana vehicle or great vehicle, from the perspective of the root yana vehicle, when it says comprehend suffering or no suffering, they're talking about understanding this first level of impermanence, that there is no, that grosser level of self, no autonomous, unitary, non-dependent self, that level. Lower vehicle. 다들 두다다 지금 심상바다도 런주버드 셔마지 텐주베 다도 텐주베 셰비나 Yeah. 강 동해 시제디 데버토와 랑원네 토에 동해 시제지 요 말에서 지글지 덴데리 덴네 총아 민간 따위 점지 마도지 시제 동해 시야디 좀 민자지 바다시 유지를 메시지 덴버토와 랑원네 토에 덴데기 니 동해 시제지 요 말에서 다 저어되고도 제가 되죠 다도 되다. Yeah, but if we look at this first, the result in terms of what is to be known by comprehended suffering from the perspective of the Madhyamika Prasangika, we'll leave aside the middle way, we'll leave aside mind only and middle way autonomy. They're saying that one should comprehend suffering, fact, suffering lacks any kind of intrinsic nature. It exists in mere name. It is dependent arising. They're knowing suffering from that vantage point. More subtle. 다디나시 아니 군중빵 버차오래 라라. 군중빵 버차야 돼. 아니 덴버토와 랑원네 주에 군중빵지 요 말에서 봐. 지금지 민경산 때네 봐. 민zam지 다 민경 따위선지 군중지 메시 덴버토와 랑원네 주에 아니 군중빵 버차지 요 말에서 자와되거든. And then abandoning the origin of suffering from the perspective of Madhyamika, there's no inherently existent cause or origin that's abandoned. It exists in mere name. 아디나시 고봉원데 차서 고den원데 차야게 고den티양
아니 지 원데 제주고 내데 민간 다유점지 보den지 마도지게 템바토와 당 랑원을 토와 당 칸라 때메지 랑원지기 아니 보건원데 제주지 요마레스라 And similarly, with the actualization of true sensations, it exists in mere name. There's no inherently existent true sensation to actualize. There's no true sensation existing from its own side. 아니 보건원데 지야라 아니 람 공부로 받아 람 공부를 쳐야 돼요 아니 지파 민간 다유점지 지 때네 중에 때네 중앙 장마데 다녀대고 다른 데에서는 람스 니에요 말아 민장 다담지를 미시지 내지 미시지게 지금 랑원을 좋아 템버 좋아 된대기 람원의 제규지 람지 요 말에서 And similarly, with cultivating a path leading to cessation, it exists in mere name because it's dependently arisen, except for dependent arising. It does not come to be. One can't find it under analysis if one searches for a path. 세상다 된데서도 괜찮다 봐 Yeah. 예, 뭐 되게 전화라 동네 파고야 된 바데 예, 뭔가 시선 용스 시소스나 시 최신 일을 제와나 미게소 샤바다 리바다 로다 똑바게소 하세요 하셔가 뭐 미 동문한시 또 드네 이라 시 녜시 드네 르 리네 주주줄이야 냠도 똑바게소스 대송도 결론다 Yes. 근데 말로셔가 아니 저는 대주 말로셔가 Yes. Yes. 결론다 내가 마데메 쳐는 군중도다 군중 파고야 된 바. 뭔가시와 빵소스 군중 빵을 쳐야 돼. 최신 일에 저와는 미게소스. 아니 지 군중 빵을 쳐야 돼. 라신지 주에 군중 시기지 요 말에 단위 민간사 다유점지 군중지 시소스. 아니 시바다 리바다 로토고지소 결론다 내가 마데메 쳐는 네 동네 고버 봐. 뭐방원데 시와. 시와는 파고야 된 바데 뭔가 시와 무슨 디체소스. 최신 일에 저와는 미게소. 샤바드리 발로도 도와지수 그러다 내가 맞아요 저는 동해 고바드에 남파고에 된바데 뭔가 샤바 공부서 수신을 저는 미게서 이 샤바드리 발로도 도와지수 그러다 예 시수의 파고에 된바시거든 어떤 게 된지 그 말이 셔더라 So, monks, regarding things I had not previously heard, I reflected thoroughly. The vision arose, and the insight, knowledge, understanding, and realization arose. With higher knowledge, I have comprehended suffering, the truth of noble beings. It is a suffering that exists in mere name. It doesn't inherently exist. It is dependent arising, and so forth. Continuing on, monks, regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose. So these steps, first it is seen, then the insight comes, and then experiential knowledge and understanding and realization. With higher knowledge, I have abandoned or relinquished the origin of suffering, that truth of noble beings. And again addressing the Gaelons, the monks, regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose, and the insight, knowledge, understanding, and realization arose. With higher knowledge, I have actualized the cessation of suffering, that truth of noble beings. Monks, regarding things that I had not previously heard, as I reflected thoroughly, the vision arose, and the insight, knowledge, understanding, and realization arose. With higher knowledge, I have cultivated the path leading to the cessation of suffering, the truth of noble beings. Thanks. 다디 원래 결론다 단다 배웠음다 대웠음다 남자 중이셔야 돼. 다디도 결론다 나 지시디 파괴 된 것이고 되나라 대다 렌숨도 대대에서도 렌숨담도 뭐 자와 되고시 렌숨들이로 중이디 니 demashila sumsum chedu shizum junior wa chida ni number junior so go we so mi ma je shawa ma je rigwa ma je lo ma je towa ma je wa shisidu ni kanda da dembashi namsha de je la ya ni chi mashi mathwa da mashi wa da mare wa da towa ma je na ani nga hadan ji we ji de du da je 상바단 제 결론전 세대 집에 누구다 하다 미지에 들려 줘와
yawa chungwa da midemba. Tizanda, duig pajedan chevares, di da, nijungi mares, loa, jingbale choyo mares, cheda, chinjulo le tarayo mares, kadi dije di mashina sigyo da, Yes, yes. mashiwa da, toko majina, kowal nerwa da, di shigyo re, kodewa shena. Now, after going through those 4 in terms of the result, monks, until I had achieved the vision, insight, knowledge, understanding, and realization of these 4 truths of noble beings that are turned in 3 phases and comprise of 12 aspects. So 3 phases we mentioned were the entity, or the recognition, then the action and the result. So 4 noble truths, each having these 3 phases, making 12 aspects. I had not been freed from this world. And the result, meaning if it's not realized, there's no vanquishing of Maras, there's no renunciation, there's no reversing of invalid perceptions or incorrect consciousnesses. One stays in cyclic existence as it goes on. I had not been freed from this world with its devas, living beings, Maras, Brahmas, medicines, Brahmins, God's humanness. And Tizama any Lanama Yandu Yungumba Sanje Yungumaris, Kole Matano, Sanje Yungumarwada, the Jinamsha Yamashin, but the Towa Julimaginas. Yeah. So not only that, severing ties with these beings in the realms, nor did I dwell extensively with a mind free from error. That's the mistaken consciousness. Monks, I did not have the knowledge that I had fully awakened to unsurpassed and perfect complete Buddhahood. So let alone not overcoming cyclic existence, one cannot awaken to the final nirvana of Buddhahood without this insight. Four Noble Truths, sorry. Yeah. Yeah, so these, what's being said are the faults of not knowing the Four Noble Truths. These are listed here. Yeah. When you say that, when it says here the realization of the Four Noble Truths, does that mean the realization of the local and existence of the Four Noble Truths? And what aspect? Was kia said Dembarshigi Rangani Jupameva Don Bekudugue number Sangma Mingsang Taksang Rangani Jupameva. Yes, that Tobaji said Pena Dungela Dungi Bashiva. Yeah. Similar Dungela Dungi Mazuludin for Dungi Bashiva. Tidamas Dungi Shea Demomatu Demomatu Bashiva. Yeah. Yes, one will realize, for example, suffering, to know or to realize suffering as suffering. So for us, for example, to recognize that our body is suffering. But over and above that, to realize that suffering lacks true existence. Meaning that with wisdom, consciousness, realizing emptiness, you've realized that. Doesn't explicitly say that in this text, but it just says realizing, it doesn't say realizing that. Kurang di peja nangla rangani dripa meba tok sem indua or tok tok. Yeah, that's right. I mean, if everything was listed in the text, we wouldn't need to explain it, would we? Yeah. Come. Question. Yeah, well, that's right. They're mind free from error. Another question. What was the question? What was the question again? Only it's not explicitly said, but Oh, yeah. So the question was about the realization. Does the realization mean that one realizes the lack
of inherent nature in terms of realizing the Four Noble Truths? Because it's not explicitly stated, and the answer was sequentially through knowing suffering as suffering, as exampled by the body, and knowing that the suffering lacks true existence, but also having realized that with a valid wisdom path, yes, it doesn't need to be explicitly stated to infer that. 테레와 베낭 라저 탄다 동해디 임바 동해디 동해 임바 마시베 인자 아는 아주 디 동해 가시 대화로 진텔 주 어느 동해 차대기 알아 동해 임바 심딩네 시제 똑같이 깨스나나 아니 동해 당내 지금 알아 제가 람 줄에 깨셔야 돼 거든데 됐다 동해다 아니 군중 때 특히 녀모도 반자인 바데 셰스나 이 반자디가 먼저 죽음 알아 됐다 되네 고봉원지 셰셔야 된다 뺐다 동해단 채베 채워고는 줄에 끼게 기회인자 아니 대화다 주메기 대화지 요러 알아요 그래서 어디 똑같이 셰셔야 돼 어디에 있어 봐 Yeah, one will, with insight, one will come to know suffering as suffering and the path of going beyond the cause of it, true origins, in the sense that when one has cultivated the true cessation beyond suffering, or it's a riddance, it's a result of absence, and one will know that that state is irreversible. 지단 다 베자 람다 도 시에시아 저러 시에시아 데 미기 술라 따베스 시에도 말해라라 란줄에 깨베고는 시에들에서 람 시에시아 Yeah, when it talks about, generally it talks about knowing or cultivating a path. We're not talking about seeing something with the eyes, of course. We're talking about an awareness of mind, insight. 네, 그러면 생각상고 저한테는 세우셔래. 남시버차세 남시단데 란줄라 미 술라 따베스 마인지 란줄라 깨베고는 시버차서 그러면 생각상고 먼저 베나데 지그레 말해서 미기 파다제 통된 여자라 근데 말해서 수수 줄라 똑바디 끼나 아니 남데 시에서 그러면 지금 제가서 가셔야 저는 계지티다 네네 지 미다와 신기라는 많차 신기 매라 그래요 그래서나 미다와 임베 똑바디 줄을 깨매는다 미다와 신기 매서 지난데 미다와 계지 지루니들에서 칸에다 랍투고라 Yeah. 딜라 시에스게요 말이죠 딜라 랍시오르미시 시 단당원에디 시에요 말 특시와 전시와 겨쳐고라 시에바데 전시는 시에고라 특시는 제로다라 전시디 제예요 말 똑바디 제가 뒤에 세우시오래 로면 생각상과 대화체세는 직 당나래 내라야 당나 직지마시요래 봐 So Lupin Sengye Sangye, one master, kind of like kind, I think Sambore, 생기상보 Sengye Sambore, like kind lion one. He says in his commentary that knowing a path is mental. It's nothing to do with the physical eyes on a gross level. So for example, if you ask monks, do you know impermanence? They will say, I don't know anything. What they're saying is that they haven't realized impermanence, because anyone can talk, or, you know, the definition of impermanence is momentary, but that's just words. When you get the realization of impermanence, you don't forget the meaning, but with the words, you can forget the meaning. There's a difference. 다디지 공배 편스나레 아니 좀 된데기다 단다 로벤 고데는 계지티기도 하더니 말아 결론당에 라나메 연도에서 주님고마도 상제소 시시하마지 결론당에 가나 파괴된 바시고 되는데 렌숨 대대스로 너무 주니스 그에 미기 신사 샤와다 리보다 로던 도바케와 테나 하단 제외 직된 두단 상바다 계정단 장세의 지구단 하단 미단 제외 디노를 줘 가와 콜레토 니와총
미디엄 rabde to Mm. 친지로다 대외 심 만디 내와 규진에서 결론다 내되나 라노면도 시중 엄마들 산지도 시셔 시소스다 그 동네에 시또 예스나 아니 지금 산지 고마도 그래서 왜 최종 엄마들 산지 시 최근 남자한테 가져와 깨져티래다 그 차단돼 봐 로면 고대야나야 Right. 아니 고대야나 당 미된지 로면 고대야나 팅마 통보들에 아니 하 디네가라 덴바신년이 하드네요 하제리 최나는 최지 미드메지 드마든지 나 하드 유지를 또 보지도 아니 맞다 저런들 또 보든지 계속해 좀 내들이 막 깨지지 와 Mm. 까제지 디네 좀 내들이 세대는 거래는 까져 거래는 최기 최군시상 슬라가 좀 내데 차트네 되네 고래나 그들 차트네 시선스다 또가 줄을 계속 시선 답에 터지셨으니 비자세네 로고 고래는 뭔가 좀 내데 기계로 와 뭐 기계로 와 제가 근데 내가 주로시 치스다 좀 내데 로맨한 거 로마 당보 전문인들은 좀 내데 로맨한 거 똑바지니 당보들 로맨 고래나 세더라 안될다 티버티 그냥 최시선이 또 계속해 또 계속 시선 어디 렌자도 왔다 내중이 저거도 알아 Yeah. The following verse is when the disciple is questioned by the Buddha. The first 1.14 monks, once I had achieved the vision, insight, understanding, and realization of the turning of these four truths and noble beings, 3 phases, 12 aspects. I was freed from this world with its devas, living beings, including Maras, Brahmas, as well as mendicants, Brahmins. From God's humans, I had escaped from it, meaning that the wheel had been reversed or gotten over, severed ties with it, been delivered from it. I dwelled extensively with a mind free from error. Monks, then I had the knowledge that I had fully awakened to unsurpassed and perfect Buddhahood. When the Blessed One had given this Dharma discourse, Venerable Kaudinya, along with 80,000 gods, achieved the Dharma vision that is free from dust and stainless with regard to phenomena. And here now Lord Buddha asks Venerable Kaudinya. And previously, Kaudinya was Buddha's teacher, but also at that time there were many gods who also got insights. But here, Shakyamuni Buddha is addressing his previous teacher, Kaudinya. Did you understand the Dharma, he asks, to which he replied, I understood, Blessed One. Secondly, Kodana, did you understand? Did you understand? He asks again, to which he replies, Blissful One, he replied, I understood, I understood. So that's like a reverence to Buddha, or like almost like a prostration, saying that he understood. He got insights. So previously he was Buddha's teacher, but he was the first one in this world to get insight from the teaching, as well as the gods. 어디네마다 로고르네 추지 군시에서 시 대화시와 차체에서 군 차체라서 체단된 고르네 추 군시에 레대치 체단된 고르 99드네 예 니치글라다스 따서서 치글라다스 따서 라나메베와 다 좀된데 숨바데라야 렌자와 체단된 고르네 추 군시에서 시 살레 뉴진단 다도바치 다디에 방보로 가지고 살라다 사티제게 심바치 좀 내려와 어딘데 숨으래와 저보다 서로 좀 된데 와르나시 transformabili다가면서 렌숨도 돼야겠다 렌숨다 넘버 준이스 추주 콜로코는 개론다 담세 하단데 다른데 개론 담세디 공가디 상보다가나래 일 하다 미다 뉘다 상보다 수련 지내데 최단 템바 마고와 딩을해야 하네 마고와 직다 좀 내대기 거래세 교 망고라 펜바 다디 디지 편연성 용도도 알아 교 망고라 펜바 아니 교 망고라 대와 펜바 대와 아니 직된라 닝제와 하다 미나지 된 펜바단 대외치 고외 해리 몸바 페싱 하마이지리기 냠소 시 양다소스다 하다 미다 하마이다 직된 치사다 제가 탐제 좀 된데 이 추주 콜로 거와들베
이라지 가만히 망보줄래야 또 똑같은데 기도 알아. Mm. 어디 대시 숭배 편유당 아니 대시 또 버제다 그래 봐도다. 아 마송 연구도 The verse 1.17 starts to go into the benefits of turning the wheel, who benefited, who got insights, and the happiness that was a result of that. At that point, the terrestrial yakshas called out, Venerable Kardinya has understood the Dharma, and they continued friends in the deer park at Visavadana, and by Varanasi, the Blessed One has turned the wheel of Dharma in the 3 phases with 12 aspects. He's turned the wheel of Dharma in a way that no mendicant Brahmin, no god, Mara, Brahma in the world could ever do in accord with the Dharma. He has done so for the benefit of many beings. Talking about the benefits for the happiness of many beings, out of love for the world, welfare, benefit, happiness of gods and humans. Hence, the gods will flourish and the demigods will be on the way. 대단한데 살레 뉴진다 다트네 나갈로 주베 뉴진세야데다 담면도 와 저당도 되게 tinjudanjuda 지 망고지 땅도 왔다도 Oh, konzogi kola. 요르다도 니조아 니 계진시로 계진시위리당서 계진시 숨지자 숨다 합제 신두완지 다도도 되벨 숨지자 숨 탑제 신두완지 간디 투바 신두완지데 직딩게 되벨 근데 네 계지 탄지 유전가 네 탄지 유전텔라 창배 직딩이 파데 다타소스 그래 좀 되게 최송바디 어디든데 직딩 되벨 하면 쉬우지 추니가 레도 사례를 하양다도 타소스 좀 되게 요러나시 타소마베다 나시 렌숨데 데데 남바 주니 최주 콜로 최단 덴바 겐론담 담세 두드의 추녀가 레도 상바단 수장 다르바 하단 두단 수장 직된데 마고에 최지 좀 된데 고거래라 추단데 마고를 와서네 대응을라에 중국다 수지 고토야 말와 대마고지 좀 된데 고거 고와들라드네 니 교망불 펜바 교망불 대와 내가 펜바 다둑 대와 그러다 디지 코발레 타라 체디 체다가라는 이내 지 삼단단 주거도네 펜바 연구도 다둑 대 하고 된 톰나다 아니 덴지데 대와레 지선 두스 상마다 좀 된데지 중국 고와들라드네 니 중어로 와스 And the benefits of turning the wheel of Dharma are expanded upon as the voices of the terrestrial yakshas rang out. Yakshas did Nujin. So, sometimes we do these tea offerings and so forth. Also for them, at that very moment, in that instant, and at that very time, the news passed out to the celestial yakshas as well as to the gods. So this is going through the various types of gods of the desire realm, such as these of the 33, the heaven of the 4 great kings, the heaven of the 33, the heaven Chaptra, the heaven free from strife, the heaven of joy, Gandanyama. Yeah, these are desire realm gods, heaven of joy, the heaven of delighting in emanations, heaven of making use of others' emanations, all the way up to the Brahma realm, Wangchoki Nebadu. Thus also the gods of the Brahma realm announced, friends in Deer Park. In Risvadana by Varanasi, the Blessed One has turned the wheel of Dharma in 3 phases, 12 aspects. He's turned the wheel of Dharma in a way that no mendicant Brahmin, God, Mara, Brahma in the world could ever do in accord with the Dharma. This means that prior to that, the Dharma wheel had not been turned in such a way. He has done so for the benefit of many beings, for the happiness of many beings out of love for the world, and welfare, benefit, happiness of gods and humans.
hence the gods will flourish and the demigods will be on the wane. So this is talking about the benefits of hearing the wheel being turned, benefits in that there's happiness in this life, which is temporal, but ultimately it leads to the final bliss, which is the true cessation as well. jigden la jigden sa de kiso ma ma ga de tik de kona ya gore jigden sa de jigden sa de ni nyembe to bi jiga ye yo den so ko pa ye yo se wo ma zo dungen de ma je le ne ge jigden sang ma ne ju di ye sang ma dungen de ma re do Yeah. dungen de ma yin ta ko pa ye ro ko wa thế ra ba yo yin za nyembe to ji pa yo za nyembe to ji jig ya do ko me yo so ya do 그런 직대에서 직대는 대발라데 니베도 지바에 매든 조들 직대는 대와서 이직대 거대는들은 It's important we understand this notion of world and transworld or beyond the world. If it is world, it means that an antidote can be applied to stopping its disintegration. Because if we think about the definition of true sufferings, there are the beings, but there's also the world they inhabit, and both of those are to be abandoned. So when one abandons the world by means of an antidote, then you go beyond that world. So that's worldly and transworldly. 어디 니 직대는 닝제와다 하다 미남 밑에 닝제다 닝제단데 닝제 좋아다 닝제 온게 좀 된데 좀 전에 투제와 온게 순신 요 직당 다 직대는 제 닝제 온게 더 심지를 평바단 대화 주베시도 송어라 미남지 퇴한다 평바단 대외치 왜 해리 몸발 피신 가만히지 용수 냠소 시 양다소스다 has 해리스 몸발 가वे 가져올 가를 하도서 야 가제 다 추역이 지 템바 타위인다 가오용 거라 다 아니 날 가져올 마가니 일 하도도 아니 다 되지 모두 녀버다 건조 많이 냠버다 건조 낙조디 냠 가져디 페브레다 제자다 이제 다다서스 좀 되게 워르나시 탄소마비다기나스 렌스움데 넘버 주니스 추주 콜로단 템바 거와 테체 추주 남단딜라 추주 콜로시 거와 아단다 좀 되게 요 워르나시라야 데버스나 남단 주니 거네 추 송바텔라야 추주 콜로도시 니 민다고레스 거와 민다고 지글라다 스탁소스 It is highlighting the last part of the sutra 1.18, kind of the last sentences. He's done so for the benefit of many beings, meaning the Buddha, this announcement, for the happiness of many beings. It is done out of love and compassion for the world. For the welfare, benefit, happiness of gods and humans. And hence the gods will flourish and the demigods will be on the wane. This means that those gods that are like on the white side, or let's say conducive to Dharma, will increase. And those that don't like to hear the Dharma, they will lessen. And it goes on to say, in the deer park at Risvadana, by Varanasi, the best one turned the wheel of Dharma in 3 phases with 12 aspects. Therefore, why is it given the name? Therefore, this Dharma teaching was given the name turning the wheel of Dharma. 다디 추주 콜로도 스콜 다 카셀라 대시 중고 세레 민원에도 추주 콜로도레와 Yeah. So the real, the proper name is the Sutra of the Wheel of Dharma. Some call it the Four Noble Truths Sutra, but it's the Sutra of the Wheel of Dharma. 다디 디 다디시게 아니 도송메추 다치 치기 못 다는 거죠. 다른 지금데 네 지금 하자 야지 투기 총아 삼기 총아디 개와서 모레스로 So for us to have classes on this sutra in context of the Four Noble Truths, to hear about it, to think on it, to study it, is fortunate.
네, 지난주 나도 지웠어요. Mm. 지워도 장, 익스 스캐머라. 저수수 야고 신야치디 인자니 하마거나 파제 되게 게제티 제로. Yeah. 네, 시트다데 시버체. 방법만 시버체. 시내니 저 가족들도게다. 심나는 초로지 게야체. 되네. 냠네 지도이나. 다 지도이나서는 배전치야로. 근데 보다 지도는 세del라야니 근데 알아서 경험하디 저야 우슈지스 저거다 최단 제야단 최천된된 제야단 아담물린데나라 상제야게 탑란 차상 요소거든 네 단데 표준한데만 요래와 게다 직신고 그런 좀 퍼버지 메시네신 거 시게 말 뭐인지 주시기 요래 Yeah. Yeah. 차상어디 단도 표백라고 요되거든 상제야라 나가는 마슈나는 상제 호나 요마래 제가 디 단다 니 동아 용스 쪽과디 파직 동아 용스 도당아 니가 송도 되고 상마 차라 용스 상어디 먼저 배워 농바다 쇼를 될래 담블링나라 체지 전부 샤야르스로 제가 디 가란저다 겨왕아마디 저와야 오시주 수인다 단다 지 도도서 산 세상 두산도 때데스로로 쇼긴 망고면다 되라 그래 쇼기 Ni 시가 sto mana bishloku. 세상 두산데 말로 뭐 진럽이야 아니 된다 그들 신시 상당 이제다 진짜 용된 교도 된다도 간데 그거 시주디 동해다 군지도 배관 상다레 로 Yes, yes. Now, in terms of the study we've done, questions and the exam itself is not important. What's important is that we know the meaning that we get from those questions there. And if we're not sure about them, we can talk to each other so that which we're unsure about becomes sure, the unknown becomes known. What's important is that it produces a kind of yearning or a feeling in the mind. So in the context of this life, we put effort into our practice. Why is that important? Because the fact that we have this opportunity this life means that in the past life, we did something good to meet the Dharma, and now we have the excellent conducive conditions for that practice. But also generally in the world, the state of Buddhahood is achievable in its entirety in your hands. Sangye, without Tantra, without a maturation vehicle, there's no Buddhahood. But what we have together is the union of Sutra and Tantra in the Tibetan tradition that the Tibetans held, and they shared it with the world. So for us, in past lives, we have created the causes to be here, and in that context, to read from time to time sutras such as this is a good idea because it's only like 2 or 3 pages, and it has tremendous blessings. It's important for us in context of the classes to know those first 2, 2 sufferings and 2 origins. That's important. Questions? Which just Four Noble Truths are like faith, and for each stage you've got to recognize it as an entity, and then you have to Action. and then you've got to Result. Then you move on to the next. Okay. That sense, the whole thing's like a path. Something about the whole thing. The question was, in the Four Noble Truths, with each one having 3 stages of entity, action, and result, do you have to move through them sequentially before you can move on to the next one? So in that case, it's like a path in itself, isn't it? Is that your question? Yeah. Geshe
as a tempershi, as a tavasum namjang chuni irvadi. Vale. The pena temporary la sum yivara, no chawa treble. Re. The rimbi kapna jogurbe, young men a do nyamdu togurbe, pena dukten yiva. Tambu dukten ngozinche, 예. dijela, 우주 방법이. kunjum pangmuche, nene drabble honduche. 근데 님도 dünyamda 영어래. 다 발음도 그래. 단단히 람 냠랭이를 배우는 신이 셰로. Yeah. 람 냠랭이를 배우는 셰비인다. 단다 셰 그런 냠슬이야. 그럼 그런 제 숨어인다. 시자 다른 로고 배는 말아서 냠랭이 시단으로 좀 봐도 나는 류딘지도 봐. 먼저 동해 시에서야 돼. 근데 동해다 유외 동해 시에서야 돼. 시에버들 거야요 말해. 봐. 차와두지 이동에 시에버로. 차와두지 수용한도 사진이는 이 부모거나 동해가 신이 받이 시에버. 코벤니주 탐제 동해 그런 신이 받이 시에버. 자시스 상단으로. 시엔도 또 동해를 샤스네. 데이터 니 유 간에 중어래. 뭐 가래. 니고 주어도도 면도로. 주 가를 되네 중도. 아니 먼저 류디 야야야 상단에 레일 되네 중으로 왔다. 류디 파말 되네 중어래. 딩을 간에 중어를 쓰다 레일 샤고로 경험은 미겨 빈지 레일 샤고로. 레 딜라디네 니 레디야 레 코나마야 바디 꾸네론지 뇽모 디모디지 마르발라 되네다. 덴데라 주니지 마르바자 샤고도. 아니 우중 디레샤스타 먼저 동해 되고면은 동해에 자와데 방고도 스큐드 방고도 스타 와 제가 디르다 다 사무단다 그런 다다 도르 다디 니 동해 방바디 여다메 다지셔라다 동해 바 여다메 동해 유드 바면은 아니 갈래점은 빈도 여머와 그래서 고봉원데 제해야 돼 당보 다지셔로 네 아다 동해 유디 다 유드 마릭바디 친질로 버리셔 로디 템보민도 로디 메우스야 도스와 루이오리샤스 갑된 참민도 스와 제가 디인데 동해 방자에 마시는데 방바 고버서야지 예매라 다제 제한데 다 고봉원데 지기도스 고봉원데 지야디 다가스지 구조가 나셔래면도 남곰배도 붙이고도스 타만데 남곰이야다 와 남곰이야다 어도스에 단다디 바른디 다다 그런 냠랭이를 맡아라 레스와 Ambo dukten. 동해시에체 우주 방법 Yeah. The sequence is first to know suffering, then abandon the cause of suffering, then to actualize cessation by cultivating a path. So one does have, well, it doesn't happen simultaneously, one has to go through steps. So let's look at this first one, the first true sufferings. First you have to know suffering. This is the first step. And not just talking about suffering of change, but the compound pervasive suffering. And then more broad than that, understanding that all of cyclic existence is nature, is contaminated and suffering. Then we examine what is the cause of that suffering, of the suffering state. And we start to see the cause of the body on one level is the parents, sperm and ova, but on another level, it is karma and afflictive mental states, disturbing emotions, with ignorance as its root. So then the question is, in terms of the first one, no suffering. If you do not wish to suffer, then the point would be to abandon the cause of suffering. And if you recognize the root of suffering as unawareness, like the first of the 12 links, then the question comes, can that true suffering with its origin being ignorance be abandoned or not? Can it be relinquished or not? Is it achievable? And one comes to reflect, it's achievable because the cause of suffering, true origins, is a mind
that is invalid. It is a mind that misperceives the way things are. And an antidote can be applied to that invalid mind with a valid mind, which is cultivating a true path, the fourth truth, so that true cessation is reached. The reversal of samsara and cultivating true cessation doesn't come about by God, but by cultivating it in one's mental continuum. The Julaman Nazala Jaira, Nanny, she's a neg in a bunch of the net of the many deliverable to make you than the Boba. Sheja Panja Ribachi Timbachas. Nanny, she's a member jig, never Megana listen to Mukarchira. Yeah, Naza Karim by the Naza Karedo, Taji Shigra, Konare, the Ning Naredo, Naza de Karim, but Nedi Taji. Net she talk with you Haredara, Nicholas de member Tigo, Kala Karisaimbe, any sim you were Namikangi or to what Mikangi ere. The Tido on the wa, yeah, utilized Chigda. That did Naza de Mercy, Naza Jew, Naza de Mercy, another day, don't Cheve, Naza de the Shaji Chigudos, poor Naza de Shaji Chigudos, Naza de poor Naza machine. And the Shaji Chen, another tower, you the met, I just or Purubraji, you the met. Oh, the Shaji Chen, another the tire does me the unit. But the tire Hajo, Shaji Chivora, man down or Chivora, the get man Chivora. What the date or down did that Chipajiga, that had the senior mentor down the Chipajiga or the Rila. Just go this line. Yeah, it's quite beautifully illustrated by Maitreya, this process in the Uttara Tantra. The nature of illness is to be recognized, and their causes are to be abandoned. Wellness is to be actualized, and therefore medicine is to be relied upon. So first, when you are sick, the doctor has to recognize what the illness is and recognize the illness. What's the cause of it? Does the person need to have an operation if they have like a stomach sickness or so forth, so that the cause of the sicknesses are removed, abandoned? And then the healing process, the wellness is actualized by relying on the medicine, but also the nurses and so forth, so that the healing can take place. You will. It's the same process for the Four Noble Truths. That tuition, the me. Any other questions? No, but they're all saying hello and thank you very much to Geshe and Chandrakirti. Who's from Wellington? Yeah, so there's Fiona, there's Arunta, and there's Lane. Okay. Thank you. And you have some open discussion. No? Don't just take serious exam. Just open discussion. Open book discussion. Review. And then see you 2 months later. Okay. You have long break. Relax sometimes. Good. Okay. We stop now. Page 31.
Geshe Jampa Tharchin Chanjo Simjo Rinpoche Maje Bana Jeju Yewa Nyamba Meva Kone Konde Peo Shu Jambe Bawe Cheda Jemba Tam Kundu Sambo Deshi Yeda Kunje Jesoda Yewa Jeda Tanje Rabi Tuson Shibi Yawa Tanje Ji Mwa Sana Shadin Daji Givezo Diganji Sambo Jeju Jomo Chi Shanda Odan Chui Shaba Juzi Yuran Kunje Zo Yi Yawa Jeda Tanje Zo Pechi Jemba Chuzna Devi Jedi Vaye Kumada Jeji Yeran Kadana Chivana Sivesana Dua Dua Shikula Soa Devi Devi Tazana Bene Saji Yada Wanda de Shiva Chula Dashiva Zedu So that I might perform for everybody that was sickness. May the King of Dharma, on Harvard's way of Dharma, practice and flourish. May the earnest of all schools be sanctified and all conducive circumstances be complete. The wish granting, which will endure, souls of every single benefit and happiness in this world. For the incomparably kind to and gets so I beseech. My Lord of holy wishes, please spontaneously fulfill. Savior of the snowland teachings and transmigration. Your goal to show his moral way, purpose the gospel bear at home. Sustaining, preserving, and spreading original and victorious doctrine. You masterfully accomplish magnificent prayers honoring individuals. Savior of myself and others, your disciples, please, Lord, please. For I am to the accumulation of myself and others of the 3 times. May the teachings of the conqueror, those and dreadful blaze for a long time and long ago. Fearless teacher. Amen. Baji Zeni Ran So Los Angeles Raja Jenge Je Madine Modu Yozo Zove Dere Moji Shedan Rube Nayami Joseph Hoja Sumi Jidem Inde Mare Je Voje Voje Vedin Damaje Do Jola Je De Duba Jebe Lube Shiba Shiva When I told you in the nation, I said, the man they may much than the Jebbe. And the great waves of what teaching of the children of the joyous ones, by the smile of reincarnations, circling and glory of the fortune of the All right. Good night.